Roedd gan Danny'r holl gynhwysion I lwyddo. Diolch I brentisiaeth, cafodd flas ar lwyddiant. Roedd pob un uchelgais I Danny erioed. Felly, gwnaeth y dewis doeth I gychwyn prentisiaeth. A throi ei uchelgais yn yrfa, gan feithrin sgiliau a gwybodaeth, ac ennill arian ar un pryd. I weld beth all prentisiaethau wneud I ti, chwilia am Prentisiaeth Cymru, Dewis Doeth.